madaydayaw ti Apo. Da kami dito igit ti baybay. Ngayon naglamat. Nakasla dito Pilipinas, dito California. Napudot. Ta Saudi napudot. Kaya awisin da kayo kakabsat from all corners of the world. North, East, South, West. Umay matikadwa kada kami. Babaan kada ito yung panagdaydayaw tayo iti Apo. Kaya Giyamang kami ti daytoy nga bundaway. Taan kami iti piksa kan salunat. Ket kastawit ti kararag mi nga oray da kayo ket nasalunat kay malata. In the midst of this pandemic nga ikararag tayo nga ni Apo Dios patayin na daytoy nga virusan. Nga hangagan anak hangagap apo ko. Ket kasta nawaya tayo nga daydayaw iti Apo. Ket ulitin mi nga awisin da kayo. Babaan ti panakikadwayo kada kami ket ti Apo isu ti madaydayaw ken isu ti mangkadwa kada tayo babaen ti Espiritu Santo nga isu ti may katlo nga persona ti Dios. Hallelujah. Kada kayo amen. We love you all from the bottom of our hearts. The Ilocano Group in London. Thank you very much. God bless us all. Amen. Kat mapunta iti panagkararag kakabsat. Kat lukatan tayo, digiti puso tayo, karniti kasta, sumret ni Apo Diyos, Espiritu ni Apo Diyos kada tayo, kat nawaya tayo magdaydayaw. Man nakabalin, ken manang nga asing nga Diyos, ti Diyos ni Abraham, agyaman kami, ti dayto nga ibundaway Apo, ti panakiagdam kada kami, dayawin mi tanapatay, ginagan mo Lord, kat umuna ti amin, Apo pakawanan na kami, kadigitin yaman nga nagbasulan ni ugasan na kami, Apo ti daran na kami Yesu Kristo, kat sikati may daydayaw. Dalusan na kami, Apo, kat bendisyon na mo, digito'y kakabsat mi, ngagdingag kada kami, kinagpuya kada ito'y na broadcast, Lord. Bendisyon nam ti saom, bendisyon nam dagiti kang kantahin mi, Lord, kat agyaman kami ti kinimbag mo, madaydayaw ka, kat ikadmikan ka ti gloria, dayaw ka panagyaman, Apo Diyos di mangituray kada kami. Agasam Apo digiti masakit. Ikan na kami ti talna ken Rabo. Ket Apo idaydayaw mi tanagan mo. Madaydayaw kay tinagan ni Jesus. Dawatin mi dito. Amen. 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 Hallelujah. Daydayaw ti Apo. Lord, thank you Lord for this day. Kentod mo kada kami o God. Unang nga rin, O God, Lord, the 2 or 3 gather in your name, always in the midst of us. Kanon, anyaman, O God, lugar ti ayan mi, O God, Lord, idaydayaw na ka, tanpan na ka, kastamot ako. So, kaya may nga, we're going to shout, Lord, that you are so good to us, and your goodness endures forever. Hallelujah. Let's sing the song, Great and Mighty. Hallelujah, Lord. Amen. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Lift up the banner, lift the anthem, rise. Praise to our King. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. One more, great and mighty. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Lift up the banner in the anthem. Praises to our King. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Manakabalik ka.
Aman nakabaling. Man nakabaling ka, o Apo. Man nakabaling ka. Wala pong man nakabaling ka, o Apo. Man nakabaling ka. Amen. Agyamang kami. Apo na gito yung God, Lord, na makikita mo yung God. Dahil aramidin. Bawat may isang biyan, bawat may isa kada kami yung God. Na anak mo. Makikita mo yung God, Lord. Kasi kati Diyos mo nga man nakabaling ka. Awan itinit narigat king ka. Awan ng God. Nagkini kararag mo yung God. At amin dakot in your time. Agiday ka sinusong bata mo God. At makita nila una. Na talaga naman nakabaling ka ka Diyos mo. Sikati Diyos mo nga si bibiyag. Sikati Diyos mo pag we trust you everything, O God Lord. And we believe, O God Lord, that all yung words, O God Lord, in your living words, O God Lord, is moving in our life, O God Lord. We thank you that you are a loving God. We thank you that you are so good to us, O God Lord. Thank you is not enough. But then, Lord, you know the content of our heart. Hallelujah, Lord Jesus. We say, oh, you're so good at us. God, you're so good. Oh, God, you're so good. Oh, God, you're so oh God, you're so good. Yes, Lord. Pakita mi, O God, Lord. Kasi kakat na ayat nga Diyos ka na kami, O God, Lord. Yung mga mga lugar, O God, di pa panami, O God, Lord. Idayaw na katanitan ko kita ka, O Diyos. You're so good. You're so good to me. Just name baka. Diyos na imbang. Diyos na imbang. Diyos na imbang. Na imbang. Kanya Diyos na imbang. Diyos na imbang. Diyos na imbang. Diyos na imbang. Na imbang. Kanya. Agyaman kami. Lord Jesus, itinaimbak mo, ilampag mo, kagakabing ubay. Ang aming yung tutog mo kanyang as you said, God, Lord, can't you bless me? Name them by name. But then, Lord, for us, God, Lord, we cannot count it anymore, God, Lord. Kaya ko nang ngarot, God, bindisyonan ti anak mo, God, Lord, siksik, liglig, maab, God, Lord. Salamat o Diyos, nga sa katong parabor nga Diyos mo. Salamat o Diyos, sa pag-ambag mo, bawat may sa kada kami. But Lord, madi kaming to God, maupay, kanagsardong o God, nagsirbiking kami. Salamat na dito nga gift entered mo kada kami o God, Lord. Nakuri man niya papanam ni o God, Lord. Ipagyak-yak ni o God. Ipakita mi na si kakat na imbag ka Diyos mo. Si kati Diyos mga si bibiyag. Si kati Diyos may awan tinarigat king ka. Kat aming nga dawatan mo to. Itad mo ko. Kada kami o God, Lord, in the right time. Kung mga road o God, knock, and you open the door. Ask and you shall give unto us. Kat nagita o God, Lord, kan among tiplano, tibiyak mo o God, Lord. Nagyamang kami. Kinasyat mo, God, Lord. Kat ipanipot mo, tinagal mo, God, Lord. Daya mo yun. Kinasyat mo, tinaimbag mo. Kada kami o God, yan na o God, Lord. Nagyamang kami, kasi kati Diyos mo sa ibiyag. Kung si ka, Apo,
itiksami sikat am aming ni ugad Lord kung sika ugad Lord ibang tutit na pintas ni plano tibiyak mo that i-trust me am aming tingka and we trust you everything ugad Lord and Father God we thank you and we love you in Jesus name we pray amen and amen. Amen. Matay dayaw ti Apo ete kakabsat. Sakbay ko nga nga ibingay iti tao ti Apo ket maminsan pa akong daway. Kablao ko ti ayat kinaimbak kidlag iti Dios tunggal pa ita kagbuybuya sa nagdingdingeg. Manipod ti puso iti kakabsat yo iti Ilocano Christian Fellowship dito London kakabsat. Kablao may tinagan ti Apo kung ti presensya na kung ti pan nakabalin na kung umay kadagiti puso kung iti biyag nyo kung sakbay pa kapsat umay kami pa'y kumablaaw manipod dagiti kakabsat yo manipod ibiyag ni Pastor Jimmy Dumalis kablaawan da ka pastor iti pan nakadanon mo na manen tinaragsak ka pa nagkasangay mo niya po Diyos iti mang bendisyon kinta niya po Diyos mga iwan kung mang tarabay raragmi kanay nayunan na pa iti adu katawon ti biag mo tapno at adung tupay iti pakaygawatan dagiti ebanghelyo kanang kay dingdingay stamot kini vitamina ragsak kami makakita takanayon mo kat kadwaan ni pastor baen kadagiti arami duno trabaho ti Apo kastamot kini Pastor Dominador Hilasio iti mamunit mayantok tarlak Pastor belated happy birthday agyaman kami di pa nang ibabaot mo kada kami agyaman kami met iti pa nakadanon mo iti pa nagkasangay mo met idat ni Apo iti mangtudmot ken ka iti panangaywan bendisyon ken at adupay nga tawon tapno kastat adupay iti makangeg iti iwarwaragawag mo nga ebanghelyo ket at adupay iti maisalakan kastamot kini manang lulit lulita imbang daw yo dita alawan ka kabsat intay nga ti sao ti Apo ket may bingay ko kabsat adda dagiti insuro kanyak ni Pastor Ador ket addamot dagiti naadal ko kabsat babaen iti pa nagbukokrat tayo kadagiti sao ti Apo intay nga ti sao ti Apo manipod iti Matthew kunana jay kapitulo 6 bersikulo 1 hingga iti 4 kakabsat ababalang da iti kabsat nung lumaana tayo iti adal na nagpintas la unay kasi iti mapaspasamak tatagakabsat saan may kunaan nga dahito ket panagpalangguad wenno tay kunaatak no makita ti tattao kung saan kakabsat aramidon mi daytoy gapo imay sa itigit pagayatan ti Apo uray sa dino ti ayan mo masapol nga ti sao ti Apo isupay laeng itinatantan o kung isu ti kang runaan kunana ti kakabsat manipod ti bersikulo 1 itawin nyo tadiyo pagpasindayag ti panagaramid yo ti naimbag kadagiti tattao tano kasta ti aramidin nyo di kay tugunggunaan ni Amayo sa dilangit ngarod numangted ka iti tulong di mo waragawag akas iti aramidin dagiti agin sisingkot iti unog dagiti sinagoga ken dagiti kalsada aramidin da daytoy tapno dayawan ida dagiti tattao laglagi po nyo nga inawat dati gunggunada numang limos ka mangtid ka saan nga maamuan uray ti kasitgan agayim mo kaasitgan nga gayim mo no di ket aramidem asididimot ket ni amam makakita ti aramid mo asididimot gungunaan na kanto ni Apo Dios bendisyonan na dagiti sao manipod iti kakabsat maadal tayo nagatir aramidon tayo in public ni Apo Dios iti nang bendisyon kuno sumungsungbat in private ni Apo Dios hananto ipakita nga ipakita ti tattao kuno agtimag kadagiti tao nga inaramid ko kini Sister Joy ti kastoy gaputay inaramid na para kanyak daytoy saan to kunaan kakabsat as in prayer kunana jay what you have done in secret will be publicly kunana jay will be shown publicly kunana jay ado dagiti karkararag tayo kakabsat in secret nga di nga ammo dagiti tattao no kaasitgan nga bagi tayo nga di English kunana what the left hand kunana ti tartarbahon di left hand mo saan mo dapat nga di right hand mo kaya nang sa di kakabsat dagiti aramidin tayo ket saan nga mabali saan tayo nga mabalinan nga ngalundakan nga po natin Tagalog uno iwaragawag nga inkararag ko ni kasto iso nga sinumbatan na
So na may mayat kakabsat dagiti aramiden tayo ti palimod kunana di jay nga agbalilat nga limod. Ta idin tuno sumangput to ti kamodyanan ti aldaw ije nga maala tayo iti gunguna. Nagpintas nga parang ipalagip iti apo kadagitoy kakabsat. Uray pa kakabsat no kayat mo ti tumulong. Tas pangarigan kayat mo ti tumulong. O kasto ti ko ijay charity. Ijay Ilocos kunam nang tudak iti charity Ilocos. Kasto ti nalpasdahan nga mabali na kabsa unno na may mayat langen no mangted ka tay kunatay kakabsat palimot langen ta makitan tulat ta may public tulat ta no ana ti naramid ni apo ken ka kung kadagiti tumultulong agbalin to nga puzzle kanyada ampay nga tata nagbalin nga kas sa tibiyagda ampay nga tata limang ay tibiyagda ampay nga tata bimak nang da ampay nga tata nagbalin da aming nga pastor ampay nagbalin da aming nga ibagatay nga missionary gayam taadda kakabsat dagiti gayam dagiti makunkuna kakabsat nga gunguna kadagiti inaramid tayo para ti apo nga palimod. Napintas ko na di maudi no diket ti aramidem asililimod kat ni amam makakita iti aramid no asililimod gunggunaan na kanto iso ni apo Diyos awan may limang mo kakabsat agaramid ka man ti dagas agaramid ka man ti naimbag agaramid ka man sililimod publicly awan iti may limod mo kenkwana ngamin ni apo Diyos makikita nati ti puso karga ti puso tayo amuna dagiti karga iti panunot tayo. Gusto na may mayat dangan kakabsat, agaramit tayo tinaimbag, agikararag tayo, tumulong tayo, kaysa nalalaing tayo nga sumao, ikarkaruba, ay, kasto tintug ko, kasto tintulong ko, kasto ti ayuda, kasto hindi kaktibado ni kastoy. Saan ang kabsat na imbag lang tayo kunakon ulit-ulit kakabsat o hangkay kumamauma, agaramit tayo in secret, and then may waragawag to in public kuno umay itid ni apo iti gunguna. At dapat ibingay ko kakabsat. Saan tayo ko mga gundawayan pa iti panag natay ko natay ng husgaanan no nati Ilocano ti husgaanan pastor. No judge kan ti taon. Ukuman, hantay ko maugal yin ukumon ti tattao. Kaya ti tattao kabsat ada inyo makababalin na namati man uno sang ka namati, uno daman dagiti agdadamo at itinsuro ka na kanyak ni Pastor Ngador. Kunana to ada inyo nga big nga kunana ta nga dagiti namati nga mapano ti makigimgimong. Hantay iti kakabsat una kada kayo sa antay ko maida nga ukuman. Santay nga uyawon. Hantay ko maiki-criticize isuda. Taditay amo iti karga ti puso da. Dagiti kakabsat ti liklikan tayo. Number 1, no makita tayo nga isuna ket baby Christian pay laeng, tanabiit pay nga nakamam mo. Santay ko makunaen. Ay day takot na mapasagidan lang ka hang nga umayon. Madilaw lang ka hang nga umayon. Santay ko makungkurang kabsat. Amo iti namimbag nga aramiden tayo kadagiti baby Christian kakabsat. Ikararag tayo, aywanan tayo, tapno kastakot agbalinda mga matured. Kana, dahil iti muna. May kadwa kabsat ko natay kumano. No ti may isa nga Kristiyano, uno sa may isa nga namati ko natay nga bunsay, uno bansot nga Kristyan kakabsat. No makita tayo, makun ko na nga bansot, uno bunsay kakabsat, no alaan tayo, at digitay adati medical condition da. Ngam, no alaan tayo kakabsat na espirituan, dagiti gidi kabsat nga nabayagen nga may makigimgimong handa kay ti makita tayo nga handa para aramat kayat daket ay pagtugaw dalata hantay ko maida manen kakabsat nga uyawon ikararag tayo dagiti may sala nga kababalin kadagiti namati nga pada tay kabsat kastatay mo nga miniti di mat anyo ko na aunon nga napit ka pa kam umay mo kisano kararag ka man brother James kunada ko awan no naglay nga kagarana kung kunaman na at dapat lang ipanagbain mo umhang ko kunaon ta baby Christian ka pala idi nga mahang ko nan tatanta 50 nga taon mo matang Pastor James ita ministering kat bansot ka pala no the medical condition mo okay la hindi utay ko na ako no talaga nga sikakot kaya magparamat sa apay kumahang kagbalbalin nga bonsai. Napintas di bonsai nagkyuta na. Arapaap digitay. Wan, arapaap dagiti nagadunga kway di pinagmamasitas di pandemic. No da bonsai da ko tay picturean da.
stress reliever kung kunada jay. Ngam diti tawa bonsai ay ket madi napintas ka kabsat ana. So mabalin tay gumatang ti bonsai nga masitas ngam saan tay magbalbalin nga bonsai nga akin masitas. Yeah. May kalu kabsat di boring Christian kunana jay ana di boring Christian. Antay kumamet daytoy kakabsat nga dildilawon tamoy di boring Christian di gan kakabsat. Lati dagtigimong ay na kumarasa ka son. Ano si Isa, di Tagalog ko na jay. Ano di ko na di Tagalog nga hindi mapakali ko na jayan. So, agiti boring Christian kakabsat ikararag tayo mat. Ana, tay suda. Anta ko mo ibaga nga suda ket iti pananaw tay kanyada ko maburing tay haan. Adda nga ugali da nga saan da nga kwan. Anda nga makaiturudan nga agdeg ti sa uti apo mabalin di mensahe. Mabalin di kinaatid da guno. Nung nadaking kay ti rag o rigta excitement ay awan iti atidag ti mensahe no di kidi hantay kumagaw awi den kasi di istorya ni Pastor Ador ako na jay nga adda iti maysa nga church ket anniversary da nang rugit anniversary ko na bigat rabiin ka kun bakit agawid tangket rabiin nag-aawid amin nga tattaong kunana. Dati kunana mo Kitang. Hantagaw awid ang bakat kunana kano nila kay na. Ta ari kunana naganos kagayam kunana sa no datay dito kapilya. Titan. So hanga buring aja na kam sa to di kiti na imasan nan. Nagsingpot kagayam naganos kagayam no datay dito kapilya kunana. Grabe dai. Makahalit kay ko ma-encourage kay ko mga kabsat. May kapat ko na yung backfighter Christian. Awang ko madayta nga patay kakabsat, hantay ko man nalaban. Suruan da tayo lang kadagiti pang idadaulo kada tayo ko sumungbat tayo. No da kumati masapul nga ilintag da kadagiti ugali tayo ko haan tayon nga naragsak nakamisu tayo. Saan ko makakabsat tapno kasta naragragsak iti apo ken na asideg iti puso ti apo kada tayo no hantag baling nga backfighter Christian. Adamot ti duma kababalin ti Kristiyano kabsat aday ko na ada nga busy Christian. Amo ti busy nga Christian tatayan? Busy under Satan's yoke. Being under Satan's yoke kunana dia. Kaya lang sa ulkap kabsat ijay ag tulturnog kadagiti dikta iti lubong. No kunana uso di kastoy no kunana no nana ko mati uso ay sumursurot dan trending na viral ni kastoy kunada ay agwatay mo ten ag YouTube tay mo ten ang kumaday jay kay amoy pa ti busy nga Christian kakapsat aji kanayong awan absin kanayong absin no saan umay ka naladawan nay good wa di sermonan. Maturog pa, di church. No sa anti-busy Christian kay baga na kaya. Dapat nakikimo ang kwaso. Ana mensahe. Kuno di karuba na. Ana mensahe ko na daket. Jak unay nga kwa ta madimo di istorya ni pastor. Gaya man kinabisi na kaya nakadagiti istorya laeng handa kaya dagiti. Handa kaya dagiti mensahe nga talaga makapatibker ti pamati. Handa kaya dagiti istorya gayam kakabsa uno sermon iti pastor nga dagiti talaga nga manayunan ti kinaamom iti na espiritual na panagbiag. So busy anak kabsat ado dagiti busy tayo. Sapay kumasantay nga kasta. Number 6 kabsat daytoy tayo bearing fruit Christian. Da kay amin ana da tayo kakabsat we are bearing fruit Christian. Kunana jay they are the faithful believers. Kunana jawon. They are the one who's giving their tithes and time. Amen. They are the one who's evangelizing. Sa tayo, kakabsat, evangelize tayo. So ano dahil ito yung fruit nga ibagbaga natin kakabsat. There's dati dua nga bunga nga kayat na nga ipakaamo ni Apo kada tayo. Iso di man number 1 kunana jay di transformation tayo. Nabalbaliwan tayo manipod iti nadakas nga aramid sa nga napita sa aramid nagpintasin ti aramidin tayo. May kadua agdaldala tayo no
agaw awis tayo kadagiti saan pay nga na naisalakan awisin tayo ida tapno kasta maisalakan da naanos tayo mangikarkararag ken kwada naanos tayo mga aywan ken kwada naanos tayo nga mangtarkaragan ken kwada alawon ka kabsat dagiti kumakadakkel kabsat nga adal kada tayo tapno balin tayo kakabsat nga natibker agbalin tayo nga napudno nga Kristiyano agbalin tayo met nga matalek kadagiti trabaho iti Apo daytoy iti mensahe ti biag kakabsat mamati at patyet amukan patyet nga ni Apo ket dakkel iti ayat iti Apo kada kayo ket makapagministro kadagiti puso yo daytoy nga sao ti Apo yaman tayo ana alawon kabsat agyaman kami ti Chimpuyo agyaman kami ti ayat yo dengdeng dagiti sao ti Apo ni Apo Dios gungunaan na kayo madaydayaw ti Apo tayo di pa nagkararag kakabsat madaydayaw ka o Apo kun may tantano ka agyaman kami Apo dagiti sao magyaman kami Apo daytoy nga tempo agyaman kami Apo ti panang balbali mo kadagiti biag mi sikalang Apo iti tumultulo kada kami papagtalkan ka o Dios napudno dagiti saom napudno dagiti karim iti presensyam ken pan nakabalin mo Apo ito pagbibiyagan mi alawon no Dios ket pagyamanan da kaunay ket kukam ti amin na gloria kadayawan panagyaman kun panakaytano dagiti amin ti dawat ing kararag mi paigapo tinagan ni Apo mi Jesus amen Tangar kumanta pa di may isang kanta, di balaygi. Amen. Balaygi. Hallelujah kay Jesus, kita na di balaygi. Gloria, gloria, hallelujah. Madaydayaw na gana. Balaygi, with balaygi. Hallelujah kay Jesus, kita na di balaygi. Gloria, gloria, hallelujah. Madaydayaw na gana. God bless you. God is good all the time. Amen. Bye. See you again next time. God bless you all. You're the blessing.